porque tú lo haces posible. Especialízate con la comunidad CNC. Usa la calculadora y conoce las condiciones de corte para machuelos HSS. Inscríbete a los cursos para ampliar tu experiencia. Comparte tu currículum vitae para conseguir el trabajo CNC de tus sueños. Apoya a tus colegas en los foros aportando tus conocimientos. Regístrate ahora. Con Comunidad CNC llega más lejos. Estamos donde tú estás.